Halo teman-teman ya, kembali saya berada di lapak Bang Yusuf ya. Ini lapak spesial ya, menjual barang-barang ya, jam ya, jam jadul ya, jam-jam unik dengan harga boleh dikatakan termurah di muka bumi nih teman-teman. Ini bayangin teman-teman, ini jamnya unik banget nih teman-teman. Nih, ini dikelilingin oleh ya batu akik ya. Ini ada batu akik ya, hijau, merah, kuning. Ini kondisi jamnya juga jalan ini teman-teman ya. Pak, ini berapa Pak ya? Ini teman-teman, 30.000. Nih, jamnya unik banget nih. Swiss Army ya, Swiss Army original nih teman-teman ya. Swiss Army original ya, dibalur oleh batu-batu akik, sangat cakep ya. Ini bisa dilihat penampakan belakangnya ini teman-teman. Ini benar-benar sangat jadul ya, jam-jam jadul ya, original ya, Swiss Army original ya teman-teman ya. Ini bukan KB-KB, ini benar-benar ori ya. 30.000 ya. Ini luar biasa teman-teman ya. Swiss Army ya, luar biasa. Ini ada lagi ini teman-teman ya. Ini mereknya ya, James Honey. Ini teman-teman ya. Ini mereknya masih original teman-teman ya. Ini hanya karena kotor ya, tinggal dibersihin ya. Ini juga dijual murah teman-teman ya. Ini posisi aktif di lapak Bang Yusuf ini ya, di Rawa Bening ya. Ini udah banyak sekali orang yang datang membeli di sini ya teman-teman ya, karena terkenal murah ya teman-teman. Nah ini teman-teman, ini juga ya original teman-teman ya. Nah, jam-jam ori ya, karena memang udah lama ya, kotor saja, tapi betul-betul barangnya barang-barang ori ini teman-teman ya, dengan harga yang murah ya, 25.000. Ini mau dapat di mana 25.000? Nih teman-teman ya, 25.000 saja sudah dapat jam-jamnya luar biasa ya. Nih teman-teman, ada lagi nih. Ini jarumnya aktif. Nih teman-teman ya. Ini juga dijual murah, 25.000 saja. Ini ada SKMI. Ini juga posisi aktif ya teman-teman. Jam jadul ya, tetapi original ya, original. Dijual
sangat murah ya teman-teman ya. Hanya 25.000 ya teman-teman ya. Ini ada banyak teman-teman ya. Ada banyak jam-jam cantik teman-teman ya. Ada jam cantik. Nah, ini teman-teman ya. Ini penampakan jam-jam jadul tapi masih keren dan masih aktif. Teman-teman, dijual dengan harga yang sangat murah, 25.000 ya, langsung ya ke Rawabening. Nih teman-teman ya, ini kita mau dapat di mana nih jam cantik, jam secantik ini ya teman-teman ya. Bisa dapat dengan harga 25.000 ya, luar biasa ya. Ini cuma tinggal di lap. Nah, ini merek-merek yang memang udah sangat lama ya teman-teman. Tapi kualitas masih ya, masih aktif. Nih teman-teman, banyak sekali ya barang-barangnya. Nih unik-unik ya, barang-barang unik tersedia di Rawabening teman-teman ya. Bagi yang berminat ya, ini ori nih teman-teman ya, bisa dilihat penampakan belakangnya ya. Dengan 25.000 kita sudah dapat jam mewah. Nah, ini di lapak Bang Yusuf Rawabening ya. Nah, di lapak Bang Yusuf ya Rawabening, ini orangnya nih. Nih teman-teman ya, langsung saja ke Rawabening ya untuk dapatkan jam-jam murah meriah nih teman-teman. Terima kasih.